MacDonald D., rank Lance Corporal, 9th Division, Cameron Highlanders, killed in action, France, July 1918. Campbell G., Royal Highland Fusiliers, killed in action, France, September 1918. Agus ciamar a thachair e? Tha seill a Ruairidh. Seill a bh' ann. Bha e cho faisg orm 's gun deach mo shadail còrr air 20 slat. Is an t-ainm a th' agam fhìn, nach robh mi ann an treis eile. Bha an t-eagal orm gur ann air taobh na Gearmailtich a bha mi. Ò, Dhia ghràsmhor. À, bha dùil agam gun e deireadh an rathaid a bh' ann dhomh. Ha, ach cha robh mi cho fortanach sin ann. Ach a Sheumais, tha sin air do chùlaibh a-nis. Ò, chan eil ma-thà, chan eil idir. Bidh mi a' dùsgadh oidhche às dèidh oidhche nam fhallas. Smaoineachadh gu bheil mi air ais anns na trainnsichean a-rithist. Dol fodha sa pholl làn fala. Tha fradharc agam, tha fradharc agam cho soilleir 's gun iarrainn mo shùilean a spìonadh às mo cheann gus nach fhaicinn a leithid a-rithist. Oidhche mhath leibh. Och, uill, cha bhi Tormod a' fulang tuilleadh. Cha tigeadh Seumas dhan eaglais a-nochd idir, a Ruairidh. Bha dùil aig a h-uile duine gum biodh e ann. Ach chan eil sin math idir, Iseabail. Uill, ciamar a tha e a' faireachdainn? Ciamar a tha dè a' faireachdainn? Ciamar a tha e a' faireachdainn fios a bhith agad gum bi thu beò gu sìorraidh? Beò gu sìorraidh. Nach e sin a tha iad a' sgaoileadh ann an a h-uile cùbaid san dùthaich. Uill, b' fheàrr leamsa gun robh mi marbh. 'S iad a bha fortanach an fheadhainn a fhuair am bàs anns a' mhionaid. Tha thu sgìth, 's tha thu searbh, agus tha am botal a tha seo a' dol am falach. Ò, 's e boireannach cruaidh a th' annad, Iseabail. Dh'fhàs thu cruaidh fhad 's a bha mise air falbh. Uill, bha obair chruaidh ri dhèanamh. Ach a bheil thu cho cruaidh 's gun cuir thu cùl ris an amadan a bha gad chuideachadh, a chionn 's gu bheil e cumhachdach? Na bruidhinn mu Ruairidh mar sin idir. Tha iad ag ràdh gur ann san eaglais a chluinneas tu an fhìrinn. Gur ann an sin fosglar sùilean nan dall. Uill, tha mise a' faicinn a-nis. 'S e sinne a tha beò a tha a' fulang. The bells of hell, a Phiuthar, go ding-a-ling for them. Not for me. Càit a bheil thu a' dol a-nis? Tha e dorcha a-muigh an sineach. Agus dè an diofar a nì sin dhòmhsa? Càit a bheil e? Tha eagal orm, a Ruairidh. Chan eil fhios agam dè nì e. Bidh e a' fàs cho fiadhaich, agus na rudan a bhios e ag èigheach na chadal. Ist, Iseabail, ist. Regret to inform next of kin, James MacKillop, boarded vessel Wednesday, Lochmaddy. Did not disembark Kyle or other ports en route. Presumed drowned. Sincere condolences, Hector Murray, Captain.